Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi narukhi kena moi la channel te ahi ase. Sabi, moi olop apni khan ke aru bi nazara thora dikhai dikha, olop jaga jaga dikhai dibo. Iman sundor, sabi ro. Apni khan bi bhal para moi dikhai dibo. Etu jaga jaga pura laga jaga te moi eneka dikhai kena jai ase. Tu jaga jaga moi bhal para dikhai dibo, apni khan bi skip nokuri na sai thakibi de koina janai dia ase. Sabi, jaga iman moja na. Apni khan ke bi keneka lagi ase? Sabi, ena skip nokuri na sai thakibi. Moi jaga jaga bhal para dikhai dibo de. Sabi guys, eneka ase de, eneka jaga, jaga jaga moi dikhai kena ahi ase. Ene apni khan bi kuntu kuntu jaga ase sai thakibi. Sabi, eneka ase de. So, train station eneka ase, niche te dikhai thakibo kunuba toh, upor para bhal para dikhai dia ase de. Eneka ase de. Video skip kurise koile najana hoi jabo. Moi moikhan kuntu jaga te berai ase, etu jaga jaga khichi kena dikhai dia ase. Aro apni khan ene narukhi na moi laga video ke support kuri thakibi de. Para toh moi bi dikhai bole kosis kuri ase. Eneka nisina jaga jaga, district district dikhai kena bera bole ase. Moi khan kote jai toh apni khan ke dikhai dibo bhal para. Eneka ase de. Aro Burma Camp side laga bi dikhai dibo. Sai thakibi. Para tak toh moi bi kot kot te berai ase, etu dikhai na berai ase apni khan ke. Jo. Je. Sabi de. Jaga jaga toh apni khan bi jani thakibo. Saile pak dhuri lobo. Toh apni khan ke dikha wala jaga toh aru bi dikhai dia ase. Hoile bi moi video toh aji first time khichi ase apni khan ke etu jaga toh. Dikhai dia ase de. Eneka ase, apni khan bhal para sai sabi. Sundor toh ki kobo, iman jaga jaga bhal ase. Dekho, nazara bahut acha dikha de raha hai, isliye aap log ko dikhane ke liye, hame acche se dikhane ke liye koshish kar raha hai. Bhal para dikha bole koshish kuri ase moi, sabi. Sabi, iman sundor. Para tak toh moi bi apni khan ke enekai dikhai dibole, moi jaga jaga dikhai bole, moi bi hodai koshish kuri ase. Eneka ase de. Sabi, etu Burma Camp side te ja la rasta ase etu. Sabi, eneka ase de. Eneka bonai kena thake. Sabi. Aro etu toh police point, thik etu police point jaga ase. Iman sundor. Ji. Ekdam bhal para dikhai di ase. Junction, junction jaga te moi jaga channel te pabo. Kuntu kuntu junction te khichi na thaki ase, apni khan moi la channel te pabo. Pauri jale bi channel te dikhile toh tate jani jabo. Sabi, eneka ase de. Para tak toh apni khan ke bhal para dikhai bole koshish kuri ase. Ekdam tol para bi tani na dikhai dibo. Sabi. Eneka ase de. Dekho. Eneka ase. Acha, iman take dikhai dibo, moi bi kuntu jaga te junction te jai, to apni khan bi kitiaba pahuri jai na, etu time te aro kuntu kuntu junction te, Dimapur area te junction te moi ene dikhai thake. Pauri thakile bi moi la channel te jaise koile junction junction to, Dimapur laga junction junction to pabo de. To apni khan ke etu janai di ase. Aro next video te aro bi log kuribo. Hodai enekai support kuri thakibi. Aro sob ke bye bye. Jai Hind.